tuane. Ini yang terjadi sekarang. Makanya jenengan hati-hati. Dikatakan oleh orang Arab, ada makalah, ada peribahasa dari orang Arab, manjalis janis. Sopo wonge longgo karo wong jenis model koyo ngono bakal dadi koyo ngono. Sehebat apapun Anda memondokkan anak kita, taruh anak kita di pesantren 5 tahun, 10 tahun, 10 tahun nang pondok, begitu dia pulang dari pesantren nang omahe koncone ora bener, ilang sing 10 tahun, melu koncone. Terus boten? Hati-hati. Ini perlu, ini penting sekarang ini karena pergaulan sudah tidak terkontrol anak-anak sekarang. Pergaulan sekarang anak-anak pun kurang ajar kalian yang sepahe. Bocah nom-noman wis orang ngerti boso karo wong tuane. Bocah nom-noman saiki ora ono sing gelem salaman karo bapak ibuke. Gak ada semua. Kenapa? Gak gaul. Deso, kuno, gak ada. Kenapa? Pengaruhnya dari apa? Ini, handphone. Yang menjadi idola anak-anak kita sekarang siapa? Artis-artis Korea. Gitu. BTS. Ono sing ngefans BTS kira ono. Ono Zahir Mania ngefans BTS ono. Ya nah kabeh. Orang genah. Yang jadi idola pemain sepak bola. Yang jadi idolanya penyanyi-penyanyi dari orang yang gak kenal Nabi Muhammad. Yang jadi idola orang-orang yang tidak menjalankan syariatnya Allah dan syariat Nabi Muhammad. Bocah nom-noman saiki sing lanang-lanang rambutnya diabang, sing sebelah kiri hijau, sing kuri kuning koyo lampu pertigaan ngono-ngono. Sing wedok-wedok kabeh saiki tiru artis-artis Korea. Di glowing semuanya. Hebat. Masya Allah, nang Pekalongan ki klinik kecantikan laris kabeh. Laris kabeh. Sing maune mlebu ki rodok peteng sithik, metu wadah. Masya Allah. Kadang bojone ora kenal. Soalnya pas pangkat ki rodok ireng sithik, begitu bali tekan omahe kok putih teman ki bojone sapa? Masya Allah. Luar biasa. Boten napa-napa. Kalau hanya meniru gaya fisiknya saja, itu pun tidak seberapa. Tapi lebih bahaya kalau anak-anak kita meniru gaya hidupnya. Kalau anak-anak kita meniru perilakunya, dan na'udzubillah min dzalik, anak-anak kita mengikuti agamanya idolanya. Na'udzubillah min. Karena dikatakan anak-anak itu akan menjadi apa? Anak-anak itu akan menjadi seperti apa? Tergantung temannya. Kalau temannya ahli sholawat, koncone sergep sholat nang masjid, koncone seneng karo kiai, koncone seneng karo ulama, seneng karo habaib, insya Allah temannya pun akan mengikuti gaya sahabatnya, mencintai kiai, mencintai majelis sholawat. Tapi anak jenengan mondok di Lirboyo, mondok di Pelosok, mondok di Sidogiri, mondok teng Pundi mawon, teng Kudus, teng Semarang, teng Pundi mawon, teng pondok esai, begitu pulang ke Batang, jenengan nggak lihat siapa temannya, hati-hati. Hati-hati. Karena koncornya lebih berpengaruh. Terutama dari apa? Handphone. Jenengan bapak-bapak, ibu-ibu, jenengan nek dalu, anaknya nek pon turu, nek pon sare sedoyo, anaknya jenengan perikson HP ini. Wani boten. Peti karo anake. Karo anake. Bukan HP ini anake. Sing duwe anak wedok, anak lanang, sing sik perawan, sing sik joko-joko, delok chattingane karo sapa? Ayang-ayang sapa? Allah kowe jomblo terus kowe ayang-ayang. Ayang-ayangan kek bayane wong tekone jomblo kowe tulisane gitu, jomblo bersolawat kok ayang. Jomblo kok ayang. Ya nah kowe itu. Saudara Nabi Muhammad. Dilihat anak kita chattingannya paling sering dengan siapa? Ngobrolnya bab opo? Konco Instagramnya sopo? Yang dia ikuti siapa? Dan yang terakhir, kalau anak-anak kita ngaji dari media sosial, lihat sopo ustate. Hati-hati, karena zaman sekarang ini banyak ustad-ustad sing anti NU, sing anti solawatan, sing anti khol, sing
hakim, sing anti tahlilan beredar di mana-mana di media sosial. Dengan mudahnya bisa diikuti pengajiannya. Hati-hati. Kok bapak ibu ngene iki ahli sholawat, seneng karo kiai, seneng karo NU, seneng karo habaib, anaknya maulud syirik. Sing mauludan rokok. Ngono anake. Ibu yang les duduk. Ya Allah. Kowe ngajini karo sapa le? Ora usah takon pokoke haram. Ngono ta anake. Napa ngeten iki kedadian tenan Bib? Kata. Sudah banyak begitu. Saestu. Kalau niki setiap malam saya motor di setiap kota di Jawa Tengah. Setiap malam kula motor. Wadah laporan-laporan orang-orang tua terhadap saya. Beb, Masya Allah, putra kula sakniki iki Beb, malah ngelek-ngelek ke kula. Katanya anak saya, Bu, ojo melu maulutan, ojo melu habib, ojo melu kiai, iki ora ono dalile, ora ono dasare. Wong sing maca maulud, sing gelem selawatan lungguh koyo ngono ki panggonane nang neraka. Piye? Bahaya nih, hati-hati. Padahal dikatakan oleh para ulama, adimis sholah ala Nabi Muhammadin faqabuluha hatman bighairi taraddudi a'maluna bainal qabuli wa raddiha illa sholah ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing ngagungaken Kanjeng Nabi, sapa wonge sing sregep mau selawat teng Kanjeng Nabi, yang selalu mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad, maka sesungguhnya selawatmu pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena amal ibadah kita yang lain, salatmu, posomu, zakatmu, hajimu, umrohmu itu bisa diterima, bisa ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi salatmu sah tapi enggak diterima oleh Allah, bisa jadi zakat kita sah tapi enggak diterima oleh Allah. Tapi khusus bacaan sholawat teng Kanjeng Nabi, mau ikhlas, enggak ikhlas, ngerti orang ngerti artinya tetap ketompo kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Khusus baca sholawat teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh. Wong sing ngomong ke sholawat pasti ketompo. Anak-anak sing yaknah saiki iki. Ojo melu sholawatan neraka. Kok sing sholawatan beneng neraka sing ora maca sholawat apa maneh. Ngeten niku. Dikatakan sholawat itu pasti diterima oleh Allah karena amalan umat Nabi Muhammad yang pasti diterima, gak mungkin tertolak oleh Allah hanya membaca sholawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat. Wong jenengan sholat mawon, nek boten mau sholawat, sholatnya orang ketompo. Syarat sahnya orang sholat itu kepada Allah diantaranya mau sholawat tatkala at-tahiyat. At-tahiyatul mubarakatuh sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jenengan boten maos niki salate batal. Nggih. Sholawat kuncine. Makane sregep sholawat. Dalu niki jenengan hadir teng majelis selawatan ngeten iki sambil donga teng Gusti Allah. Pas mau selawat, mangke pas mahlul qiyam, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Sing gadah putra lan putri nyuwun, ya Allah ya Rabbi, berkat Nabi Muhammad, berkat maosan selawat niki, selamatkan anak-anak saya, jauhkan anak-anak saya dari maksiat, jauhkan anak-anak saya dari narkoba, jauhkan anak-anak saya dari pergaulan bebas, kuatkan iman anak saya, jadikan anak saya mencintai Nabi-Mu, jadikan anak saya golongan Nabi-Mu, jadikan anak-anak saya selalu diselamatkan dunia dan akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngeten itu. Dengan bantuan sholawat dikatakan oleh para ulama kita, oleh para guru-guru kita, sapa wonge sing nyuwun donga teng Gusti Allah dibuka ngangge sholawat dan ditutup dengan sholawat, maka doamu akan diterima oleh Allah secepat kilat yang menyambar. Makanya mau sholawat itu penting kuncine. Sebabnya apa? Sebabnya amalan mau sholawat iki istimewa. Allah nyuruh jenengan kalian kula sholat, tapi Allah dereng nate sholat. Allah memerintahkan kita bayar zakat, Allah nggak pernah bayar zakat. Allah menyuruh kita puasa, Allah nggak pernah berpuasa. Tapi khusus amalan sholawat, sak derenge Gusti Allah ngengken jenengan kalian kula mau sholawat teng Kanjeng Nabi, Allah pun mau sholawat riyen teng Kanjeng Nabi. Allah sudah baca sholawat pada Nabi Muhammad. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan seluruh malaikat-malaikat Allah, yusholluna ala nabi, setiap saat, setiap detik, setiap waktu selalu membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah
malaikat Gusti Allah setiap detik, setiap saat, setiap waktu, dimanapun, kapanpun mau sholawat dengan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman kepada Allah, yang masuk dalam agama Islam, sallu alaihi wasallimu taslima, maka kalian bersolawatlah juga kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Solawat niki perintahe Gusti Allah. Makanya jenengan nek pingin uripe selamat, pingin rezekine berkah, pingin hasil maksud, pingin kerjane sukses, pingin sekolahnya bagus, pingin anak-anaknya soleh dan solehah, pintunya adalah memperbanyak solawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gampang mau solawat, sing dawa boten napa-napa, sing pendek nggih boten napa-napa. Beb kula nek solawatan model dalu niki boten saged, boten apal. Sebab kula niki kerja teng pasar, sebab kula kerja ngeten, ora usah maca maulud model kaya ngene. Nek boten saged. Model Habibidin enggak usah. Baca solawat yang pendek, sing penting akeh. Pripun carane, Beb? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad karo nyekel tasbih. Oh coba babar belas ora tau maca belas. Pelu selawatan maca selawat nek ana majelis ngene tok. Bubar saka majelis iki sing dihadapi majelis televisi. Nonton sinetron ora nonton. Kemana sing tuwa-tuwa saiki seneng main TikTok heran. Wis ibu-ibu wis bapak-bapak wis sepuh-sepuh gitu. Sik seneng syuting TikTok heran. Dan tok ngene-ngene. Opo iki karepe. Sing delok anak-anake mau sholawat mangkane. Nah, yang terakhir niki wonten cerita. Cerita ini insya Allah akan menjadikan inspirasi khusus buat panitia-panitia nih. Semangat kangge panitia-panitia. Karena ini ceritanya wonten satu nelayan. Ada salah satu orang nelayan itu. Terus tiang-tiang batangnya tadi. Kerjaannya mencari ikan. Kerjaannya yo tadi nahkoda, luru-luru iwak nang laut. Tapi niki tiang niki masya Allah, sergep solawat teng kanjeng Nabi Muhammad, walaupun mau solawatnya kalimatnya keliru. Nah, ini solawat kados dalu niki kan, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, bener. Dan tiang setunggal niki keliru, mau solawatnya kalimatnya sallu alaihi wasallim taslima. Sallu alaihi wasallim taslima. Sallu alaihi wasallim taslima. Kita terus. Karena apa? Karena orang satu ini melihat ada tulisan di Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallim taslima. Jadi saya diwaca iki tok. Sallu alaihi wasallim taslima. Sallu alaihi wasallim taslima. Bentino. Setiap hari tapi dibaca ribuan kali. Niki nelayan satu kali. Karo dandani jaringnya nang pinggir laut, karo lungguh nang praune karo sallu alaihi wasallim taslima. Sallu alaihi wasallim taslima. Sallu alaihi wasallim taslima. Terus ngeten niku. Dalam sehari jumlahnya taruhlah 1000. Subhanallah. Gak lama ada seorang ustaz lewat. Kiai karo rombongannya lewat, arep nyebrang laut. Lewat nang sebelah nelayan niku wau. Krungu nelayan niki maca selawat keliru. Sallu alaihi wasallim taslima. Sallu alaihi wasallim taslima. Hari ustadz ngeten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu Bapak nelayan. Jenengan niku wau maos napa? Maos selawat. Maosane pripun? Kula pengin mirengaken. Sallu alaihi wasallim taslima. Sallu alaihi wasallim taslima. Ngeten niku. Guyu kiai ini. Oh, nggih. Nyuwun sewu nggih. Waosan selawat jenengan kalimatnya niku salah. Loh, saestu Ustaz, nggih salah. Sing bener pripun? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Oh nggih. Coba balik ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nggih. Ngeten nggih. Saya nggih matur nuwun Ustaz. Pun ustaznya nyebrang naik kapal. Lewat nang laut. Karo dandani jaring niki wau nelayan itu ustaznya wis lewat terus mulai ora ketok nang tengah laut. Nelayan iki kelalen. Mau apa jar ustaz iki? Sallu apa salimu apa salamu mau nggih. Salimu digembor nih ustadz diteriaki di tengah laut. Ustad, nyong kelalen. Sing bener pripun, Ustad? Ustadz selewat nang laut ora krungu. Saking semangate niki, nelayan niki wau blayu. Mudet niku kiai niku teng laut niku iso ngambang nang dhuwur laut. Nggih nelayan iki. Lewat blayu tengah dhuwur laut nang dhuwur banyu. Tekan nang nelayan tengah
solu apa soli terserahlah padha wae. Sebabnya magomu wis dhuwur kok iso lewat ning dhuwur banyu ngungkuli aku sampean. Malah magome niki wau sing tukang luru iwak niki pun Masya Allah dadi wali. Sebabnya apa? Sebabnya ikhlas setiap hari membaca sholawat pada Nabi Muhammad SAW. Padahal bacaannya salah, tapi karena niat dia baca sholawat kepada Nabi Muhammad iku saestu, maka dia derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Iso ngambang dhuwur banyu, iso lewat dhuwur banyu. Berkahe maos sholawat, dawong mau sholawat keliru wae dadi wali, apa meneh jenengan. Dalu niki dari Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maos niku jenengan sing kathah insyaallah diangkat derajatnya kalau Gusti Allah Subhanahu Wa Taala. Sholawat mangane. Nelayan-nelayan ini kalau mau berangkat ke laut, derek niku. Wonten salah satu setunggal cerita teng kitab. Riyen para nabi sak derenge Kanjeng Nabi Muhammad, di antaranya Nabi Allah Nuh alaihissalam. Nabi Nuh niku gadah kapal sing ageng sangat. Menyelamatkan umat-umat zaman itu, kewan-kewan semua diselamatkan dari banjir sak dunya gedene. Diselamatkan zaman Nabi Nuh. Ada min ba'dir riwayah di kitab dituliskan bahwa kapalnya Nabi Allah Nuh bisa sanggup melewati banjir yang sedemikian hebatnya karena di kapalnya Nabi Allah Nuh ditulisi kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkah kalimat La ilaha illallah dan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkane niki nelayan-nelayan nek pengin jenengan hasilnya kathah, hasilnya berkah. Begitu mau berangkat ke tengah laut, mau sholawat dengan Nabi Muhammad SAW, hasilnya melimpah, hasilnya berkah, hasilnya banyak, hidupnya diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hujan turun kembali, alhamdulillah. Sing gelem udan-udanan ya melu udan, sing ora kuat udan-udanan minggir. Tapi insya Allah hujan ini adalah hujan berkah, hujan rahmat insya Allah. Siapapun yang terkena air hujan ini insya Allah dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya Allah mudah-mudahan air hujan ini kelak diganti menjadi syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dilanjut ke? Udan-udanan buatan apa-apa? Ya silakan berdiri nggak apa-apa. Tapi saya ingatkan yang membawa handphone, yang membawa tas, dompet dan lain-lain agar berhati-hati dengan barang bawaannya. Jangan sampai malam hari ini ada yang kehilangan HP. Mugi-mugi aman terus. Amin. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Dilanjut ke selawatan mereka. Ini hujan enggak apa-apa. Hujan apa-apa? Lanjut ke. Ya ayyuh